10 ans d'intense connexion où nous avons tout partagé. Les accidents de la vie de l'un et de l'autre, les retrouvailles comme les départs, les recherches d'hôtels, les chambres inconfortables, les séparations sur les quais des gares, les salles d'embarquement. Oh, suivi de 10 ans de bonheur, à dormir dans le même souffle, à contempler son sommeil, la tête posée sur ma poitrine, à savoir dans l'ombre la forme exacte de son épaule, à reconnaître ses pas avant même le bruit de la clé. Nous avons vécu comme vivent certains incendies, sans prudence, avec cette certitude naïve que la chaleur durerait plus longtemps que le monde. Nous avons tout partagé, les éclats de rire sans raison, cette manière de nous regarder à table, nos doigts enlacés, sous le regard jaloux des autres comme s'ils n'existaient pas. Nous avons tout partagé. Pendant 20 ans, je l'ai aimé avec une fidélité animale, pas seulement le désir, quelque chose de plus vaste, une alliance du corps et de l'âme, une habitude sacrée. Puis, le temps a commencé son travail discret, rien de brutal, pas de trahison spectaculaire, pas de porte claquée sous l'orage. Seulement l'usure invisible de la vie, des choses qu'on croit éternelles. Les phrases sont devenues pratiques, les silences ordinaires. Mes mains ne trouvaient plus les siennes qui demeuraient fermées. Nous étions encore côte à côte, mais déjà séparés par une distance qu'aucun meuble ne mesure. Je continuais à l'aimer, et je continue encore aujourd'hui, d'un amour déraisonnable. Je frottais la lampe tard dans la nuit, avec patience, avec peur qu'elle s'éteigne, mais aucun djinn n'est sorti pour me soutenir. J'ai poursuivi ma quête. J'ai vainement alimenté de croissants et de pain au chocolat le petit déjeuner qui n'en était pas. Peu à peu, elle s'est retirée du monde, de notre monde que nous voulions construire, sans haine, sans violence, happée par les contingences. Oui, elle retirait ma main posée sur son ventre sous prétexte de douleur ventrale, refusait les baisers nourris de silence, et sous la lune de plus en plus pâle, mon corps supplicié dans la nuit. C'est cela qui était le plus cruel, le silence éternel. Un matin, je lui parlais de nos souvenirs, de ce mobil-home au fin fond du Poitou, de ce repas tant attendu. Les souvenirs passaient dans le silence. Elle sourit poliment, comme on sourit à un passant en regardant sur le téléphone l'histoire de quelqu'un d'autre. Alors, j'ai enfin compris. L'amour n'était pas mort dans un drame, il était mort de froid, malgré mes bras impuissants qui tant de fois l'ont réchauffé et enlacé. Et pour elle, de ces petites maladies qu'on a tant de mal à dire. Elle me regardait désormais avec cette douceur distante qu'on réserve aux inconnus qu'on ne veut pas blesser. Pour quelque temps encore, des souvenirs sur les étagères, les tasses côte à côte au petit déjeuner, les traces des 10 et 10, 20 d'amour passé. Mais plus rien dans ses yeux, que des larmes dans les miens. Et j'ai découvert qu'on peut survivre à la passion.
mais pas toujours à l'indifférence. Car la haine laisse une porte ouverte. L'indifférence, elle, efface jusqu'au souvenir du seuil.